Aujourd'hui à l'émission, j'ai décidé de vous concocter une petite recette de mon frigo. On a ouvert ça tantôt, puis j'ai décidé de choisir des petits ingrédients bien simples, puis on va se concocter une recette à l'irlandaise pour la Saint-Patrick. Ce que ça nous prend cette semaine pour la recette, c'est de l'agneau en cubes ou toute autre viande que vous aimez. Dans le fond, tu peux prendre du bœuf, tu peux prendre du veau, tu peux prendre du porc si tu veux. On va se garder une petite demi-livre de bacon on the side, du beurre, des petits pois verts, oignons verts, carottes, zucchini, kale rouge ou n'importe quel chou que t'aimes, chou vert, chou de Savoie, c'est à ton choix. De la bonne bière Guinness, bière noire, vraiment sucrée, un petit goût de café, ça va nous rappeler nos bonnes traditions irlandaises. De la crème, des oignons, pommes de terre, quelques œufs pour la purée de tantôt, puis on part. On va commencer par cuber notre agneau si c'est pas déjà fait. Moi je l'ai acheté cubé, ça m'a sauvé une étape. On va ciseler notre bacon pour se faire des petits lardons, faire sur notre oignon, on va se préparer la base ensemble. On commence par ciseler notre oignon. On va ciseler notre bacon aussi pour faire des petits lardons. Une fois que c'est fait, on part notre poêle. On met le bacon dans notre poêle pour le faire rissoler. Pendant que le bacon rissole, on va préparer nos brunoises de courgettes et de carottes. Brunoises, c'est le plus petit dé que tu es capable de faire selon tes capacités. Le bacon s'en vient bien, on va ajouter nos oignons avec un peu de sel pour les faire suer, puis rajoutez pas de gras, pas de beurre, rien, juste le gras du bacon, ça va être assez. On va baisser notre feu un petit peu. Nos oignons, on va les laisser suer tranquillement, ils vont devenir translucides. On peut réserver nos brunoises de courgettes et de carottes pour plus tard. On va ciseler notre kale pour seulement la fin de la recette, mais ça va déjà être fait, on va l'avance. L'important, c'est d'enlever la grosse tige et la grosse veine du chou. Ça, c'est vraiment tirailleux, on veut pas ça dans notre ragoût. Tu fais une belle boule de même, là. Bien serrée. Là. Nos oignons bien sûr, on va se rajouter nos cubes d'agneau. Pour ça, ma méthode préférée, c'est ajoute du beurre. On va faire fondre notre beurre un peu. Pour l'assaisonnement, c'est vraiment à ton choix. Moi, ce que j'aime, c'est le petit sel d'ail, le paprika. Puis ça fait mon bonheur. Alors, on va se mettre un bon poivre, puis ça va être tout. On va ajouter nos petits cubes. Un petit peu de sel. Et là, tu laisses rissoler ta viande un peu jusqu'à temps qu'il soit une belle coloration, une belle caramélisation, un brun foncé. Après ça, on va s'ajouter nos légumes tranquillement, on va faire sauter ça. Ça va être bien cool. Là, on va embarquer sa purée de pommes de terre. Pour ça, prendre la patate Yukon, la meilleure pomme de terre pour faire la purée, une belle chair jaune. On va les éplucher, on va les couper en morceaux semblables pour que ça cuise de la même façon. Dans l'eau salée, jusqu'à temps qu'il n'y ait plus de résistance avec un petit couteau. Notre viande commence à être bien colorée, on va s'ajouter nos petites brunoises de légumes, puis on va les faire rissoler en même temps avec les sucres de cuisson qui restent de la viande. Toujours un peu de sel. Nos pommes de terre sont bien cuites, on va commencer notre purée. Pour ça, ce que ça nous prend, beurre en cube tempéré, un œuf pour le rendre vraiment fluffy, puis un peu de crème pour tout ça. On n'ajoutera pas de sel parce qu'on l'a cuit dans l'eau salée, fait juste un bon poivre, ça va faire l'affaire. On va ciseler nos oignons verts pour les rajouter dans la purée de pommes de terre qui est le classique irlandais des patates cham comme ils appellent. À ce moment-ci, on va préchauffer notre four à 350. Et voilà, on attend. On va aller déglacer notre mélange de viande et de légumes avec la bière Guinness. Ça, ce que ça va faire, ça va tout faire décoller les sucres de cuisson des aliments qu'on a. Ça va être la base pour notre sauce pour le parmentier dans le fond. On va rajouter du fond de veau. Mon fond de veau, je l'ai fait maison. Vous pouvez ajouter celui du marché. Quand notre fond va avoir réduit un petit peu avec la bière, on va ajouter notre kale pourpre ciselé et puis environ une tasse de petits pois verts congelés. La crème, je suis rendu à la crème. Je suis rendu à la crème. Je suis rendu à la crème. Mais la crème, mets de la crème. Un petit peu de crème.
Là, on va être prêt à monter notre parmentier. Puis là, ici, j'ai mon beau mélange de tout ce qu'il y avait dans mon frigo. Étendre notre mélange dans le fond de notre plat. On va étendre notre purée de pommes de terre sur le dessus. Bien mélanger. On va l'avoir. Là, on va enfourner 5 à 10 minutes. Dans le fond, ce qu'on veut, c'est que tout réchauffe en même temps. Notre mélange était déjà chaud, notre patate avait reposé, c'est parfait. On veut juste créer une union entre les deux. Fait que c'est ça. Ouh! Ouh! Et voilà. Prends le coin. Moi, le coin, j'aime ça. La recette est disponible sur le site laraffinerie.tv, l'onglet épisode Saint-Patrick. Bon appétit tout le monde.